Ma mäletan, kui olin 11-aastane ja klassivend Rein Taaramäe kutsus mind rattatrenni. Olime lihtsad vändrapoisid, kes armastasid ratastega ringi sõita. Nüüd, kui viibin enamuse aastast kodumaast kaugel, on koju jõudmine alati eriline. Eriti, kui saab hooaja lõpus osaleda ka Tartu rattamaratonil. Kaameraid ja superstaare on siin küll võib-olla vähem, aga on hea tuttav maastik ja sõbrad, kellega rattasõidust jälle rõõmu tunda. Tartu rattamaraton on palju rohkem kui üks järjekordne võistlus. See on elulooline sündmus. Tule ja kirjuta oma elulugu. Stardis näeme!